Empieza el partido, el ratón se queda con el balón. Umar y la concha de Umar. Falta muy dura, van a revisarla en el bar y es penal. Alexis, le pegó. Travesaño, conche de Umar. Le pegó. Travesaño. Travesaño. El perro, que mete gol el perro. Travesaño. Le va a pegar. Inglés o español. Baby, you got something in your nose. Sniffing that K, did you feel? Travesaño. Travesaño. Mira, Mark, soy brasileño. Travesaño. Y fin del partido.